se silo uainga Olo o yayo so ito alima Elongo ya tuaile ne tala Me ifado fo ila to uma Se apera amo Tonia baya olo tamanao Faya uma moli mamu Ele ola e fa amabau So a telefone isi No le feo I ma fezza isi O to umalo so I fuopea Se oli e moni lea Faya uma moli mamu Ele ola e fa amabau So a telefone isi No le feo I ma fezza isi O to umalo so I fuopea Se oli e moni lea Faya uma moli mamu Ele ola e fa amabau So a telefone isi No le feo I ma fezza isi O to umalo so I fuopea Se oli e moni lea O to umalo so I fuopea Se oli e moni lea Savalipea iluma
Ia, pia le tua i le nei fiafi. Ia, ka mei upo pese tātou wha marorosi. A wale tātou wha vai vai. Ia, o lo upo kalama le nei le Jesus is the answer. I le nei fiafi, tātou po kalama masani ia stona i te tasi. Ia, i le, i fiafi o stona i. Ia, mō muala ona aberebi inga malpa aptai. I le atua ona o lona anga leima lona alofa. Ia, ua whapena ua whaavanoa le nei taimi a le ngata i lea o ia. Ua mau ho ile nei avanoa tā ua tātou tue mafuta i lunga i le tātou polkalama i le nei astonai. Ia, ave ila le vi inga malwhaptai i le atua. Ia, ana le au noa le atua le tātou te au nai. Ia, ana le au no fo ilo na lo fo ia manu e tātou te le wheiloa i le nei fiafi manuia ia te tonu o lea ua se fulu minute te e le ongo i nei karfongia le meo lo i e le tātou studio ia te tonu se meo le tonu tā le tonu tutuila ia le meo lo ia le sunga ia tala lei pe ona ma lua i le astona i ma le astona ia avela vi inga mal whaptai i le tua ia o lea ua toe mau hoi lea vanua ma te o mai malona au na ma te whaasoa i le upo le li i le neia fiafi ia i lunga o le tātou por kalama ia le ngata le ngā o le lunga o le tātou te penga whailangi le neia fiafi i lunga o le Facebook ia le ngata i lea o le YouTube ia lea ma te whaatalofa tuai i le suafa manu malo o Yesu Keriso i le tātou inga i le ngata i lea wō mai masang le ngata ho i lea whapelwhe oi o le tala lei i sunga i whapea ngainga mō tau whalitua ia e whatalofa atu fo i le neia fiafi ia i lo mātou te māwha le nganga le sunga ia wasli i se take ma whalitua i le neia fiafi wha malo wha talofa atu ia te oe ta mai a mai se le tina i le neia fiafi i lau porkalama o le Jesus is the answer ia o le neia fiafi a lea ua toe ma wa lua tu ma le sunga ia tala lei e se kia ia mai la panga le o lauli konu i kula e alu e le la panga no ia e alu fai kule i kukuila e alu i o fai kule i kula ia e ke mo kau ia lauli e kile i kula ia o le ngā ia o lo o sau ele sunga ia tala lei ia e se fa tala fa pupu le na ile ni fiafi ia te tonu la tu le nei tami ia e fai tu se fa tala fa le sunga ia tala lei ia ona tatou ola ia nisi vaenga o le tatou pokalama ia fa mole ia aua le ingalo ona share le tatou pokalama o lunga o Facebook ai le ngata le o le tatou YouTube fa mole o le tatou YouTube is under the Foraimo family or is under Jesus is the answer fa mole subscribe le kako channel on YouTube fa mole ia ai la tu watu le no nei le sunga ia tala le ia awasona fa talo fa msana fa malo i lunga le tatou maftanga i le ne fiafi ia John sa i mea le tatou hei amen ia le sunga tala le ia tu le vanoa le i le sunga ia talo fatu le ile au uso fo yo lo mfai ona maua nei whaatala noanga. La talo fatu le suafa man malo tatori o Yesu Keriso. O ia lava lea o lo mfai ona mawai le ola ma le malosi le maisi. O fua nga fai o tatou wha moe moe
ia e vi ia lava o ia o ava noa matagofie i fai ona tatou faatalanoaina ai lona alofa tunoa e ala i lugo lelei polokalama luga o le upega tafailagi ia faatalofa atu ai lona suafa o lo'o iai le faamalologa o lo'o iai le sa'olotoga suafa fo'i o lo'o iai le ame o tonu e maisi o le filemu ia ua e le o suia le ali'i o iesu keriso e pei ona molimau i le tusi a sa e peru o iesu keriso e lē suia e lē liliu fo'i o ana nafi o le aso e o'o atu lava i le fa'avavau e tumau le lē suia lona fa'amaoli lona lelei ia e maisi fo'i o lona alofa i o tatou tagata ia fa'atalofa atu ai nei afiafi ona o le ola ma le malosi lana tausi ma lana leoleoga i o tatou tagata tatou tasi ia ia le atua ona o lenei avanoa ua mafai ona tatou toe filoa'i ai luga o lenei pega tafa'ilagi ia i mafai ai ona tatou mafuta ia ma tatou talatalanoa e tusa o lana upu ia o se fa'amalosi ia e maise fo'i ia o se agaga e tufa ai le finagalo o le atua ia ua e pei ona tatou loa ua lē o toe faigofie lenei olaga ma le soifuaga o tatou iai ia ae fai mai lana upu o lē tumau seia o'o le gata fa'aolaina lea ia e pei o le agaga lenā o tatou fa'amoemoe ia o lenei avanoa matagofie tatou te fa'asoa'i ai ia o le a fo'u se mea o le āui mai ai le agaga paia o le atua tatou fa'atalanoaga ia e lē o le tusi paia atoa e tatou te taumafai e talatalaina ia o sina vaega e fai ma fa'amalosi'au ia e fai fo'u fa'amanuiaga i le galue mai o lona agaga paia fa'amatalatala ma fa'amanino ina ia maua se soasoani mo i tatou ia ua le tatou au'unaga ia ma le tautua ia ua lenei galuega e tatou te galulue ua e fai mai iesu o e fainu'uga so papatisi o le suafa o le atua le tamā le atali'i ma le agaga paia ia o ia lenā ia o le ala fo'i lenā o lenei fa'amoemoe ia tatou te fai e tusa o le upu ia fa'amālō soifua maua soifua manuia ia ona o lona alofa ma lona agalelei tusa o le tatou toe filoa'i ai le alofa o le atua i nei afiafi ia o le fa'atalofa atu lanā i nei afiafi mālō soifua maua mālō soifua laulelei le alofa ma le agalelei o le atua i o tatou tagata ia le ali'i ia o ke kalikogu laga ua lē maua mai suga iā paoa le ia o lenā fa'atalofa atu fa'amalia atu le tatou mafutaga ia ono nisu e ona i tulaga e ke o kou fa'apea o lau ke moe leai ke le'o moe le kekalo ia e viia le atua fa'atai le atua ia ona o le ua maua le mafutaga tatou te
Toi whaatasi lunga le tātou Paul Kalama. Ia, fia le anganga i lau sunga tala lei o leo fo ta toi ta tala noa lea. O le mere e o isi kemi po waianga o mele askonga. Wa umisia oi. Ia e whaktai i le tua i lona anga le leima lona lofa. Ia i le neia wano tāua. Ia ua mpai ona tā mafuta i lunga le tā pokalama. Ia wale whaasoa ina o le upo le tua. Ia o le nei taimi ia e vele nei taimi ia e whaata lofa tuai le pokalama. Jesus is the answer. E si o tina o lo o tamata mai le maota ngasi whaktai i le tua i lona lofa malona ngalei i le malosi o lo o maua pe si o mātou tina whawhitai fo i o mātou a inga i le ngata lo mātou a inga ia e whapele ngatu i kalisia ka pape nao lo o tau nofu te talo pe ia a wā fo i si o mātou tina ona fo i o le ngasi o le tino ia e tātou te whatotua i le atua o le atua e whaiwawenga o le atua fo i tātou te maua i le ola ma le manosi o le ia ta lofa atu le pokalama ia te oe mam ia mo le atua lofa anga le sunga le au ia tala lei mai i tutuila ia te oe mam le nea fiafi ia e tari tonu ia o le a le upo le alii o le a ma whaasoa i po i le nea fiafia e au ngā po i whaamanosi ia te oe le tina e le ngata i leo tina ia o mātou a inga uma o ia ma masangi ia e le ngata ia te au ia le sunga ia tala lei o le nei Kalama ia o le whaasoa i le upo le li o se mea po i mateo mai whaieni o mawi inga po nisi atu langa a o le anganga ia whaapea o na whaasoa le upo le li e ao ngā ia te oi ia le ngata i le whaapea ma ua me le sunga ia tala lei ia ele tele na wai whamtalanga ia whaamole te au ngangi atu lau Kalama i le ne fiafi le tātou a inga ma tātou wō ia man tuel man onga si o matu e kalisia mia a wase fale se matu fale tapua ia au ngangi atua i whaamole ia lo soan pe a fai e te alofa mai ia tea ia whapeo o e fia mania o e fia la fosau la sau se lengi lunga le matou mana o ia wasfalta po e si o matou kalisi ia o ngai latu lunga le tatou screen le information le me la fo mai e lau tupe se o le atua lo fa o le atua e fa alava o ame o e la fo inga o ngā luenga le atua ia e fa manuia le atua ia te oi ai e faia mai lo roto mai fia e wane i faia wane i tawana wina faia le lava se fa asoa au po sia is okay o le atua fai va venga ia le ngata lea ia whamanamole share tātou po Kalama ina ia whapenao na whaalawa tele atu le alu atu le tātou po Kalama i lunga penga whailang i lunga Facebook ma le YouTube ia o lea ia ai le tele na wasa mtalanga ia la tua atu lo noa i lau sunga tala lei ia wa fo i le upo le li le nea fiafi ma lo whaalu lava manuia lau whaasoa i le nea fiafi in Jesus name ia whamalo atu lea fo se sau mawhainga i le nei ia alofangia le atua o le upo le a au maia le maua le tusi ke lese skuwan o le fai upo e skulu fitu ia ma le fai e whaangata le fai upo e lua tasi o le au fai tauina talai ane leo i ova o te nātia ia Abramo le mea a uwhaia. A wā foi o Abramo o le a whai o ia matukunga
o le tele ma le malosi i manuia fo'i iā te ia o nukuma o le lalolagi ua ua ouloa o ia na te poloa'i atu ia na fanau ma lona āiga pe a mavae atu o ia latou te tausia le alo Ieova i lo latou fai a miotonu ma fa'amasinoga ina ia fa'ataunu'ina e Ieova iā Aperamo le mea na ia fetalai atu ai iā te ia ona fa'apea lea a Ieova o le alaga mai Sotoma ma Komoro ua tele ma ua matuā tele lava latou sala o le mea lea o te alu atu ifo ai ia iloa po ua faia lava e i latou pei o le alaga ua o'o mai iā ta'u afai fo'i ua lē ai ou te iloa lava ona tu'ua lea o lea me nei tagata ua atu i Sotoma a o Aperamo ua tū pea o ia i luma o Ieova ona fa'alatalata atu lea o Aperamo fa'ape atu e te fa'aumatia ea ua amiotonu fa'atasi ma amioleaga ia nei afiafi o le upu lea o ke maga'o e au mai e tatou te fa'amamafaina i lenei afiafi o le tautalaga a le atua na fa'apea ou te natia ea iā Aperamo le mea a ou faia ia na fa'ailoa e le atua aisa laga fo'i o Aperamo le la'afai o ia ma tupuga o nu'u e tele ma le malosi e manuia fo'i iā te ia o nu'u uma o le lalolagi ua ua ouloa o ia na te poloa'i atu ia na fanau ma lona aiga pe a mavae atu o ia latou te tausia le alo Ieova i lo latou fai a miotonu fa'amasinoga ina ia fa'ataunuina e Ieova iā Aperamo le mea na ia fetalai atu ai iā te ia ia so se mea o komo le afioga le tu e le o koe gagā ioi e le o koe natia e le atua lona finagalo e o'o mai taimigei sa fa'ailoa iā Aperamo ona o lae au mau lota i totonu o Sotoma ma Komoro ae faikau fa'asolo i folaʻikiki i lalo le mea lea na faitauina na fai Aperamo ma fa'apuluvaga i le vā o le atua ma Sokoma ma Komoro o le mea lae magaia ai le fa'apuluvaga Aperamo na finau mai i luga i le 5 le numera o tagata pe au iai tagata amiotonu totonu o Sokoma ma Komoro se'i o'o aiga pā'ia le 10 le numero 10 o le gumela la lega maga'o ai Aperamo numero 10 ona gata ai lea o lana fa'atauanau ma lana fa'alatalata le atua ma fa'apea atu aua ne'i totama'i le atua pe a faia iai nisi e to'asefulu lena gata ai ia na fai mai leo le atua iai ni tagata e to'asefulu e amiotonu e fa'aumakia le o le magaia o le mea lei laga e lelei o lega kauagau e le atua ia Aperamo i le numera a o le kaimiogoa ga'ogoa ama loga āiga laga fai mai kala ae faikau e le matāupu e ono ma le fito o le tusi a kenese o mai ua o'o aku fo'i le agasala ua leai se mea lelei ua koe mafaufau tagata ua salamo le akua ma ua kiga ai le akua le kaimiogoa a'augoa ua alofagia o ia le atua o lea lae kaukalagia le āiga onoa i le kaimi o le lolo ioi na fa'ailoa fo'i na le atua iā loa le mea o le a tupu ae na ame i ai ma folafolaga le atua iā loa fau le va'a ia o lai oe ma lou aiga a le taimi la o Sotoma ma Komoro o le taimi na fautuaina pe na fa'atauanau e Aperamo le atua i le numera Gareza mai wo le lang ka ko mea mane fai le lalolagi le kaimigei e le te mea gole io
Ele ko ia se me ko ngā kia, ele ko ia se me, ele ko ia fo inka ko excuse porque ko ngia ka ko sisi o pole as ko ngā me ke fa pe aku le ku ala ngai le ka mai. Ele ka mai se sir mene le o lo o nga fa sa mo le fionga le tu o nga fa li winga ile ngana peretani o so ka inga le ngana. O fo nga fa sa mo ka ko ngana fa sa mo ye tangata sa mo. O ma lo uma mole ko nga ai fai kau e tau ko ane food farmers food mo mai le nga pa ia fai lo io fa manatu io le ima se mea ai fai kau e fai in tau po food mo nga fo sa wo fo me se mea ko nga kia acha e fa ma o mi le tu ia na fola fulanga ala nga le mele ke manga oi ka ko ke o ke mingi o le upule na tia ele son ava ku ele son fa makala le fionga le tu e alanga ko ambe na fionga le tu i lungo o le media so se me awala ana mamnga wala nga le kele nga ka no ke fa nga we o le fa ai lo le lo fa tu lo le tala le ia e masi o le manuia le malo le tu o fa tali ma kau kele ko nga kau kele nga kia se me kasi le o umang fikalai le ko ia apel o ke nga kia langa ope apel amor ka mal au fa ko ya se o kanga fai kau ku vai nga le fa so ka ia nga ia ta ko maka upu ngei afia e mau ai o tātou manatu e kuso al fina ngalo le tu. Fa mai le upo Yesu le luka na e se fitu fa upo e luo mo se e fa ngata mai le. Lua ba, fa mai. Pei una fai o na aso loa. E fa pe lava una fai o na aso o le atali o tangata. Na ai na tō mainu o la tō whai a wā fo ima na tō wha a wana. Wō rawa i nasu na ua i noa i le wa. O no o me ei leo le lono. Ua whanua i la tō uma. E pei o na whai a fo i aso lota. Wa la tō ai wa inu. O whaatau. Wa a wane whaatau. Wa tu tō mea. Ma whai whale. A o lea lama aso na alu. Ese ai lota i so tōma. Ua tō wha ua mai le afi. Ma le teio mai le lani. Ua whanua i la tō uma. E wha apea lava. I le aso e wha alia mai ai. Le atalii o le tangata. O lo kako iei le taimi ngei o ngō meo a onga. O a le ale wingo lau kala o tali tō nunga o lotu. O lo pele wha koe le anga le kari ko ngunga le loku le ai. Langa le kako ke whai kaua kako wawa ai le fionga le tu. E koe a fio mai e su. Yo. O lau o umang whai lo mai e su whamai. E peo le aso le tani o tangata. E koe a fio mai e su. Ia alanga lai pi le o ango ye le o longa winga la o lai nga kia I ko kongu le loku se fe au ka ua e fai loa ai o Yesu e koe a fio mai e kako ke le ka o fia kako ke ave pea pe fai pea ma fa matala pea langa o le kana kuspai e tupu le fa tua tua I le kau longo o le longo pea fa makala pea fa ai loa pea ma avatu pea le fina ngano le tu e pusa o langa uku e kau ke le ngā ki aisa le la kau ko ngā ai le fina ngano alofo le tua I le lalolani mo ka kukanga I le sau Yesu e whaasala le lalolani I le ai na sau Yesu inga ia ola le lalolani o koe sau na le sau Yesu e le sau e koe whaola le lalolani le ai o le la sei e ka le sia e ka kaula I le kaimige o ngai loa I ka ngaka mea ka o le ka ngaka ke visiano moni ma le whaamao I e loa oe o lo wala awi o le lani
Ile koe ngā kia ia mea, ka ko ke le poa me kau ke ngā i ka ko soifuanga ngi, o angi a mi o lilo, o angi me kau ke ngā. So le, ele lilo se me lumo le kua. Ele lafi ka ko. O e foi na ko ke le a vere fe au le koe fio mai o Yesu. E kusa pe kau ke le a vea, e kusa pe ke le a vea, e koe a fio mai a Yesu, etea, le anga o fina ngano leo le kua. E koe sau Yesu. Ele koe sau e whaola. E sau e amen e ka lesia, ua umanga whaola inga, etea, ua umanga sau Yesu e ka penga ngā ruenga o whaola kama. O lea ngā sau, o i o le kupu. O i o le whamasingo. E sau e ameranga e ka lesia ngā, ngā ki ngā aima, o le e ka lesia ngā kō mai longa i punga mai ele vai ma le toto, ia. E ka lesia karikongu, e ka lesia whatuatua, e ka lesia ele lafi, ioi, e ka lesia ngā kei loa le me kaunga whai, ave le upo le tua, le ale unga o kala ave le upo le tua, wha maa rosi se nganga, ku whaaku se nganga e o lai le i loa. E ko sa pe kau ke o le loku a le malama le mele e winga le whaatanga, so le o lai kau ke le i loa. Ai le kalia Yesu e whai malima whao, o lai ke le i loa. Le i loa wha le nganga, le malama wha le nganga, o longa winga, o lai ngā kia i kukongo o loku, le mea o lai whai mai le ku, o Yesu koe whia mai. O Yesu, ai mangingo ala ngā ruenga ngā muamua, e ko se furu ma suka si lenga o mai a geni, e koe sau, e koe whio mai a, e sau e averanga e kalesia, o le e kalesia tantonu, e kalesia whatuatua, e kalesia tausi foraforanga, e kalesia o lai ei foraforanga le atua, e kalesia o lai a, mori mau i le ngang pai, e kalesia paia, e kalesia mama. Ua umanga whakauinga i le toto. Ioi. Whaasoa ngia whiawhi, ke ua koe au mai o le mea leo le ngā kia. Ke leo, kako wama i kariko mungo o isi loko. Pau le mea le anu le roku. Pau le mea i anu le asasai ka puai. Ai le o i loa le mafua anga ma le whaamoe moenga o le mea ngā saua ngia sue ka penga lea. Le whaalokanga. Ka penga mo lea. Mo le ka ngaka karikomu. Ka penga mo le ka ngaka ea. E i loa whaamaua laru. Ka penga mo le ka ngaka ea. E iai lunga i loa ka ua mai e whina ngalo le. Whangau aperamo. Nenga ngalenga whamai o so lau whangau. Kalanga le kua i aperamo. So lau whangau. E manungi ai ai na umo le lau. Peo ngo whea, nga whae loa le teimi o ngoa le mele a kupu lau langi. Teimi o ngoa. Whau le waa, i olai oe malouka ai. I rei wha pe whai mai lea kua, le la sau le lo, ai ai ma le mea whai mai lea kua ia ngoa, whau le waa. Ia ola oe malouka ai, ia mai kua ai ngo mea ola nga polo inga lea kua ia ngoa. Ia whaasau inga le, e mafua ai nga ko iai ka kou teimi nge. Koe kupu mai le ngafa o ngoa. Ai whaafukaina i le tua o le teimi o Aperamo. O ia le lenga fola i le tua. So lau whangau. E mangui ai la. Le lalo rangi. Ronga winga. O le whangau whaalea nganga. O le tofi whaalea nganga lea. Le ka ualo waru le loko. Ai ka ualo lo le mea lenga ai alu le loko. Ngale winga lo kala. E ka ualo waru le loko. Malonga ka ualo le mea lenga. E langa e ka puai. Wa e loa lo ka ualo i lumo le ku. O eo ka ngaka whaola inga. O eo ka ngaka whaasa inga. O eo ka ngaka ua. Ua whao ngā inga mo le whina ngalo le tu. O lala wai ake oilea le mana malama o le ola. O la wai ake oilea le manguia i le ola e whaavavau. O la wai ake oilea fola i pe unga fola ina le atua ia Aperamo. Nia whiawhi. Kele o ngai e kalesia e lau ke le whaamamawha le mea lea. Ngane la unga le upu. A se upu se whai aku whaapea. Ua laka le taimi o le koe a whio mai.
o ka ko wa ai aso ngi o me o ku ele ko fo i se le le la rangi o ma kwa ka alo ale ri la rangi yo mai yo si o ka ko ku mo samu kalo mo le tu mo samu mana o mia taro mo kai kai o ma kwa ka alo ale nganga le angai i ka ngaka ngi fai ma kai kai o samu asia mo le ko ia se a fionga le tu e kalango inga ia kai kai sa mo le me fina ngalo ai le tu o wala nga fo o sa mo e fa vai le tu mo le ai se mea o fai le malusi o ngaka o fai le poko o ngaka o fai le pule o ngaka ia a o puku le ku o lo ia le pule a o pule uma ia fai ngei pule uma ia fai ko kongo fai nga malo o le pule mai le kua ioi o le pule mai le kua alanga lala o fa nga se le pule ia o le mea ngala le o maua e kau ke fa iloa pela le fina ngano le tua e kau ke fa iloa ia o mea uma le pule le fai ka o le pule mai le kua langa fa o le ola e mai le kua o le poko e mai le kua mo le se fa o kauka laua ngā kia la koulea le mea ka kaunga fai ke fina ngano le kua a o lako faia mea lo lako poko mo lo lako lo o fa apea lako o lai le mea ai nei lo o lai sila mai le kua o mo whainga malo sa mo si fua so le ua o i se mea mo kua makaukia ai ka kalo i le tua ka kou le au kensia ka kou whai loa i le kua i langa pule ai sea langa o pule o lo whaingi o pule mai le tua inga ia lo whangia le tua aua ngai wha le kongu kai ingo le whainga malo sa mo ia iai pea le tua o le tua wha vai ai sa mo e o voi Amerika sa mo o langa wha mua o le tua so se mea na e kau ke whaia kau ke le ngā kia le kua kau ke le wha alilo i lalo le kua e ka kau ngā riali le kua i me whaia sa moa ioi e le whaina kanga kango mai le kua o le mo kua ngā la waenga le mi kongu ma le kongu me konga whai ngā maro acha wa whai le poko wa whai le malosi wa whai le loa whatanga au a kuku le ku me ngā le wa kuku ia e iai le kaimi o le kua langa e whai mai le ku e alofa le ku tanga ai ingo le angsala so se kanaka langa ke whaia le angsala langa ke ka ia se malo ia ele uni mai a ofo ina tango le ku a mai lunga me se ia e a mai le makua le longa se me alo ai sia langa o le ku o le ami kongu o le ku fa maongi o le ku o le alofa io e alofa le ku ele nga ai le ku se me pa o ke minge ia ali me ne ka ke mai le ku mo sa mo ka ka mo le tunu ai sia langa o ka ko ka sa mo ai o le me le mo ku ua ngā kia e ka ngaka ngai le tua. A ua whaali la ko lako poko, ma lo lako malama, ma lo lako sila fia. Ua kuku la le kua o le kua poko, o le kua me o kongo, o le kua le alofa. A ua whai i me lako ke loko i, le koe mau. Le koe umi. Aisea, e le suia le kua. E le suia le kua me o kongo. E le suia le kua wha maungi. Ele suia le kua le rofa. Tal como mai. Pe le fa maongi ngaka, fa maongi ale kua. Pe fa fiki ngaka, ele fa fiki le kua. Aisha, o lo ia ke ia le pule au i me an ma ngai ala le pule le kua. E pule le rofa. Pule le salo kom. Pule le file mu. E pule ia. Io, ma le sila ona fonga. I so se kamaka ele pe o pule e whaingi. Le pule au. Ia. O le langi ma le lalo. Ala wai ai e su le pule. Na wai a keia le pule le langi ma le lalo. Langi ma le lalo i fo le lalo.
ala le mena mo foi ka ko malo a sori wa pe ia ora ku le pule wa ala e si la fia le ku ele va pe wa ko e fa piccolo ma fo mele o le nga kia o le kua mi ko ai fai le poko ma le malo ska ko ke ka mo ka ko sa acha na ngo sa mo e fa vai le tu ia ra ko fa ngo ku ye ka fa mai le kala ele ko fia le ku sa mo so le ka ngoi fai ka pus pai ai le fa vai inga le lalo mo le va ma di su mo lalo ngai fai mai ele yo nge ko su o fa mai ua fa pe la va na lo fa mai o le tu lalo ele nga isala e yo ai fai ka vo ele yo nge su fi ku nga vo sa wo ai le fa vai lalo yo me le ka ku ka kalo mo le ku mo sa mo wale wa ka pe mo fa mai kala le ku ya pe ra wa o mai le anga sala so kom e fa pe nga hu ke nyongo le al mena fa mai wa o mai ar ma ngai na le melenga le nga fai mai le tua le la ka mo e va le ke nyongo fa mai kala mo uma le lo fa mai uma fai le lo le fata fai taulanga ia yo wa ave fo e ia nisi o manu I manu vai fa uma e mama ma manu fele uma e mama ua ia fai e taulanga mu I le fata ua la ngona fo e Yehova le manongi le una fa pe I fo leo o Yehova lona fina nga e ui lava ina le anga o manatu o loto tanga e a fua mai ina o tamaiti o te le toe fa o le malaia I le lau ele ona o tangata o te toe o te le toe teia mea ola uma e pei ona au faia o aso uma o le lalolami e le toe utuwa ai o tausanga e lulu ai ma tausanga e sele ai o le maalili fo'i ma le vivela o le vai toe lau ma le vai palolo o le au fo'i ma le po o le mangai o le mele o le kaimianga fai e le kaulama ia wa kaimi e le ni kaulama o la fa sama ngo ka ngaka a le mangai o le mele kaimianga au o le mangongi o le kaulama ai promise lo le ku yo o mele le fo le kupu kongo o so koma e lengi kaulanga e lengi di inga nga o mele anga vai ka ngaka ingo ye kongo so koma fa mai kala la wori la sa ka ngaka le fai famasi ya sa ora o le langi mele la ke fai e kongo so koma ya le fa pe ma fai se sin fa pe le ku se fa kali le o le kala ka ngaka I amo o ye nisi o lo wa inga o ese langa wo o ke me le ku ke lo e fa ku ngo ya va nga fi e fa bela wori a se pe wo langa e fa ya nganga o le nganga le mele ku pio e ula ai manga ku e le ula mia le io na fa kope ka ngaka ia le se ngo malong ko lu malanga fa na o le ke mia ai o ke mio ngo ia nga kafe le poko kafe le malosi kafe le lo kafe uma mea aisa o pe aisa ua fai le fai uma le tu ua uma io ua kamo le ku e fai langa fai uma io na kafe le o le va o lai e ala lai ngoa malanga fa ia ua malemo le mangaku ua malemo la ngonga ua le ua kafe uma a le kaimi la so koma makombo ia o nganga la ia lenga fai fa mai eu vale e koi la beku na le lefu o le lefu e sa o le kala pe la morenga au ke ko ka mai o le lefu e wa la lo ka ko o lefu e pa nga hole e nga lu vole fo finge e nga lu o sao ia e koi ke pa ho ku o le mea nga e kupu ya ka ko o le fo la e kupu fo le kaimi o le nga sa wo ye su e li kingo ma sau e au mai le whaalokanga, ma sau e mai le manguia. Ele o koe ngā kia, o kā kua ngu esi. Ai vai, ua ia lofa le koe a kāku. Aisia, langa o kāku, o pale a liyo a ngarue. O kāku ura kāku ki whaia le mea le fina ngarue, ile kua isa. Inga ia manguia e la ku ki whaalongolong. Manguia le kua, o ele whaaso.
manguia ka ngaka e loa fa ma wala mana ko lole o le mangai o le menga kupuia o ka blam fa me le ko o la me ya alanga la fa mai la kai no o le ka ri no ka mo le mau e foi peki pia mo ka fia mo le afi o le kai mi ngai o le fa kala goa ma le fa malosi ma le tufa kalkele ma fai excuse lumo le tu kalkele ma fai ka ko siu ka ko kele fai ka ko ka ma ko kai na se ya kam ya fa mai o le fa fini ya fa ku fa fini fa ku le ko fa fini mai o le maka o le polo inga po le folanga po le promise ta le ku ya ka ko o le mea u fai mai ai le ku ka ko fai ioi e siri ane fa lomo ilo le kaulanga e siri ale uska ilo le lo me ai lo le ngao e siri ane fa lomo siri le usika esa o mea ia le ele o le kele o ka ko me fai ele o le kele o ka ko o ngai me fai kupe ma ame o ka ke fai le ai e siri ane usika esa langa o le kua e fia fa longo longo lea i la tātou tautinonga ma kako munu ka i mea lo fina ngalo i o fai mai sawa Yesu e pei o le kaimi o moa e pei o le kaimi o sokomo e wha pe nā e teimi o le atari i tamita leo koe ngā kia se mea kaimi nge io o le wha malolonga o lelo ni wha mau kongo le fionga le tu o le skaka mai o la e oia o la e polonga e a whai o le mainga e a vei oi so le ka penga lo le kaimi ngā acha o la wha kari ma Yesu ia o le singa so le la ua iloa ua le koe fo'i kingo selele o le la alu fikai ai le magui o le so le ala fefe ia la fefe na ni le tua ka penga mo i o ero kaimi ka penga mo i ufia laku ka ke mafu ia le mele e fia o la fefe o esia e le mea ngai ku te kau ke fiu e ngā te kau ke fiu e wha ligo e me kau le anga sala ligo kau ke fiu e le isa se le ai se mea ligo i langa sila whanga io ka kia fua e o le ie ka kia le malai le sila whanga ate le tu ako umba e o ngata le kau kala ka ua i o le mele o le mta male minga male ava i le tu kau ke whaia lo le mea nga o le loa ava i loa mata ua i loa wha aloa lo ngia tina ngano le tu i le koe ngā sea se mea i le koe so ngā whaia se mea isa wa e loa ke wha i keke isa langa lo lua mawhukanga i ke lo le lea muan bese le kua moi i le mea ku e iwa iwa ima e solo muli e lea e kau mo whinga whare pau ale mea le li o lalo langi ne kongi mai lo mawhawhau kongi mai lo mawhawhau a o oe o tangata o le tu wa e mara malama i le koe pongi sae le koe pongi uri kako asa ua kako noa le mea nga sa wa Yesu o ia nga mafua ile ako anga o mea uma eoi nga sa wa li kingo inga ia ave kau langa mo kako kau langa nga whaie mo eoi mai ka Yesu o te loto i le alofa ai le o le taulanga mea kongu awa nga sa wa o lo ngā lofa tūnu i koe ngā angi mea kingi a wheo le ale mai ku ngā ngai atu le lako keke kango e whaisau anga kongi kia whapeke lava kia mai kau kingo sao ai rumo le atu ele ngā ki esa langa o mea whapea o le anga kongi kau ke mawhai ai mea langa kongi mai kakau kaku ke mawhai ai e tūlanga whainatā mai whita kako o ese ma langongo le kingo langongo le mawhauwhau whare kingo langongo le whaai whare kingo langongo le whaadongo whare kingo ma mea whare kingo aia ua whasio kia nane kingo ai kako ke o le iku whalene se i kango mai le onga mea uma se i kango mai le kua le e ngā ke whai no ia kako mea ele ngā kia le kua whai loe inga ia e mana malama ele ngā o le mana malama whalenga
a o le mangia. Eu ko mai leo ai, whaafonga le langi ki whai aku. Te roa. Eu ko mai alanga, whaafonga le langi lo me pasea. Nei ke malama lama i lo tu, ke i loa fui ngai. Ke mingi o whaamalosi o leskesiano, leskesiano. Ke mingi o kako kufa kas tia au pai aisa. Kako lo le koe whai o fie soi fuang. Whinka. Yo, le o whai ke le me kuku. Ke mingi o ke siamo makari. O lale uno kala matali. E ke i loa le sabu le mea. E ke malama lama i lau whaalongo le mea. O a mea ume wheku lengi. E ke makari e ke i loa le leia. Oh. E ke le pou sa o lai ke i loa. Whai mai le kuspai o aso i ngatai. E o mai ai mea whika ma le whinka. Acha, nanga po lo ka aro mai le rio laulangi. Whaonga ka ngaka. Whaonga le rio laulangi ka ngaka. Acha, mea o le poro kiki le anga le o kupu vai kaimingi. What's acha? Mo whai loa ka ngaka longa. Longa makauki. Ai leilo. I le whaavavau ma whi ngau le nganga o le atu. O le nganga o ngaka. Yo. Kei mingei mo kako uwawa ai meu kuku i tu e fio le lalolangi. Ia mata i tu ina e tātou lau kersiano. Ia lofa kako le au kersiano. Ngai o tātou au ai. Wale mene kuku. E kako ke whiara whani. E au olo i meo o karikongunga o loksori. E pe kau le fia le ngata. E le mafuka makumka. Le ai o le mea nganga sa wa Yesu. Ia kasi lea. Kasi le kingo. Kasi le loko, kasi le nganga, kasi. Yoi, ai whai kau e le wheso ngai rua, ai sa wai, inga ia kasi ka ko uma. Ia le ko iai se wheika nga, ia almene i, so le, o loko le kukupu ai mei. Karo whai a Yesu. Wa awa onga, o tari tonunga. O me o lai whau i e kāsi o latou. Wa awa onga. Kako wo sao ele fionga le tu le fai mai o ke nga ki e ia Abraham. Abraham o ka mau na fa ku. Yo. Ile nga nga ile ka ni Abraham. Me umma nga finga ngalo ile ko isa. Langa fa nga fa mai. O langa fa nga we la ki fai. Kau sila mi ko fai fa mi sino. Pe a umma ku Abraham. E fai e hui ya la o le ku isa. Langa o ka ngako le. O lo ye ile finga ngalo le tu. Ele nga ele ko. Aka ko fia fai kau kuspai. Ya. Ole akili nga e malama ole akili nga e ole ke fai kau ne ku. Langa le kimingi wo fai kau e sika nga. I me ku pesao. Langa o me na ku ku e kau ka ko fa sa o le afionga le tu. Ele fa pe ka ko fai kau ka nga. O ngo le e kau ke fai kau le me na ku. Ele o ye le tu. Ele o ye le upo le tu. Ai ka ko ke avela ye le fisoso asia langa ile mo foi ese sima o ngali liu le ku le liu ele liu ese ele mo fai mai fai mai e kusia ia ko pomo mo le kau su fiku ma su vanu asa wa mai o mea uma mai le langi mama mea uma le lei ako mea rofa ele ai ma se liu e kas le ma se mea liu o le ala mai le mea lofa ia ngako. E mama, e mangaia, e makangofi, e lelei. Ala le mele ku. Si nganga manguia le skaka. Ia e kamu whai e whai longa poko, malonga marosi, malonga ilo. Ia langa o le mea a whai whaakanga i ka ngaka ngai le nganga le anga. Le nganga o ke bongi. Le nganga o rusfelo. Le nganga o tiapo. Ia o mea langa ku. Ngai afi o ke whaaso aku ele o koe nā tia ele tua no whina ngano. O ia whaari mangingo i langa upa. Wala ka kaini.
Ua laka le koe afia mai o le kako li. Aisea, kako ke loa i mei o kupu. O oe o le kangaka o le ali. O oe o le kangaka e ke malama i le alofa tuno le tu. Pe fai mai ala o ame ku kau ke kakalo o lea. O mo le nganga o le alofa tuno. Aisea, ina ia se i mai. Ina ia wha ola inga. Nanga o le kala Yesu, o e fai umalanga maso. Ale ma ngai ala le mere kau kala Yesu. Papa kiso le suafo le tua le tamana, tali malanga, o le hovinga. O le pule le kua ai. O le wha penga inga kako le pule le tua. Kako ke o e fai ngā rui. Io, kako ke soli ai, kako ke wha umaki ai le pule. Io, o le ri o le ngira o lang. Esea, na wha manga i le tua kako. Kau ke le so ngao, kau ke le so ngawhia fo se mea. Aisea, o le tua o le wha ngasino mai. Ko lata kaini. E ranga o whae koe keno e kalesia, e nawa kala ngoa le upu. Ai le o kala ngoa le kua le toia fio mai o isu. E hei kala ngai whai whamai, te whakali ala ko malako. Ka kou e agu e manga kuala. A o ora le kaimi e fio mai isu. E le kala ngai whai mai kusi amus. Te sola le lava lava le koa le aso le. Longa winga la sa o ina le kala nga. O le ale fiu lava. O le kaimi o le aso le. Ka boi. Whamai e sola le lava lava. Longa winga. Tole. Lo ia le palasi mai o ale wa alu le. Ole koe kaunapa e esa. O le fefe. O le makau. I le makau kia o le ku. Ka kou keimingi. Ia e loa. Ma tātou loa. Tātou loa wha maua la lalo le fina ngalo le ku. Aisea. E whai ka kou wha mauianga isi. E whai ka kou wha maalosi isi. E wha maalosi mai fo isi a ka kou. Aisea. Kaka le ka pele kingo. E kau le kau o teimi uma. Lua sifu whai ku lai ka. Ai le whapela la o whai atu. Lea ka kou le ai. E langa lai ake oe le pule ke kumai hatu. Ka kangi. Le ai. O ke whakongu ia ki oe le suafo e. Lau o mga mai le pule. E saua e ataka ko aisea. Ia se mea le angai oe ia se mea se. Ai whaatai ia Yesu o uma whaakau kako. O uma whaamamai kako. O uma whaalelei ai kako. O uma whaamangaro. Kala wanga. E ui ai ngā kou ba. Kou leang. E ui ai ngā makanga. E sina pele. Yo, e ui ai ngā makuai a whainga kako. Ai sina piltion. Venga fa malusi me se. E ui a. E alofa le kuasa. Ia e loa ma le mautino. O oe. I siriaku lo ka ue le ange. Yo. Na koe sa ungia le kua se whaarokanga mo le au ange. Lui nga oisi. Le. Se sera ngaka e. Koe sa ungia le kua le whaarokanga. Ele ngā ale mea. Ala e mangino. Sa kangi ma ange ruma ia ngana ku whaamo runga le kua. Ya. E iei le kaimi whaasinonga le tu. A o ka kou o uma. Uma whekalai le tu. Ya. O le a. Le leanga o lo soifuanga morora. E iei lo kaimi uma ngā waku le tu. E ke fo iei le tu. O maua le awa. Ya. O oe a. Inga nge kewa e kuai. Ya wai kalku ke le iloa sau le wala au kaimi. Imi ngei ko le malosi. Ko le mai. Ia, ko le whai mai o lai sekia. Sekia kaku. Ia, bi ia le tua. Ia le nao. Si tong whai mai ia, tala lei. Lunga o tātou por kalama. Ia, alo o tong whai mai tala le sunga tala lei lunga o tātou por kalama. Ia. Oi, ale wo. Pasoa mai lo. Tau pasoa i. Rasi mere leu. Okay. Rasi mere leu. Ia,
moni lava ia a tatou whaalongo le ia le mele na tupu ia mele tupu mi o noa ia e maise le mele tupu le teimi o sokoma me o le angsala le malosi tele o le angsala ai gelo o le mea monia o le mea leo le angsala a ona malosi le angsala e te fiu e tamu whai e tue sau i leali e motoa e fiu e whainga le e talia le upo leali pe a ona malosi le angsala ia wā le teimi o ono ia fiu ia noa alanga atu e o mai e whaule wa ama ia ai fifia tangata e whaile angsala a oho i ona suma liese a ona suma liele angsala ia e te fiu e tu ua wa painta a le au noa e te sau e te anga pongi ma e sau e abelo wola i le li i ma le wha maun ma e wha lango i le atua whatua ai lola ia ona ma whaia ona e alu ese mai ma le suma lie o le angsala o le nao e iai ia wane mea mo ia e le ia ma se se mwhaia ona wa e se le mea nai te fifia o le afo ila le tau ma whai lo walu le lotu te wha longo le upo le atua a whai o le nai te olo pe le angsala e te fiua e te alu le lotu e te wha longo le upo le atua e le ma whai fo i lo lotu ona talia le upo le atua i lo lotu e sea ona fo i o le suma lie ona fo i wa suma lie le lotu ma le anganga i le angsala amen ia wale mele a whai e te whai mai e te le o angsala pe te whai mai fu ia ta te o ai la sa e wha maangalo ka ko angsala lo ingal mele lo inga ya sa wha maangalo sa wha maangalo ia e afu e te tau ona tātou a tātou whai tau le mea na o le lalo langi le teimi na sau le lolo le aima se mea nga sufa i tangata i sa le e sa la bebea ma mafatia i le lolo nowhere else to go a o i le teimi o sokom ma sau wale afi fiu e se me le se mea nga sufa i a whaila e a fio ma Yesu e le o suia o long wolang e te le o talia Yesu e vea ma ufa aola ma a vea oe ma a talii ma fafine moni le atua ia e fio mai lo Yesu e le se me te sufa i a o analu Yesu mo na malona malo au pa ia e te fiu e te tangi au e le eise me ki pai inga i koe su wali sa mangoa no chance o le ava no tonu a le nei o lo tātou moa e te tau e no tātou mai e ave o tātou wola i le tua amen o le awa tātou e le taimi o noa o le awa tātou e le taimi o noa le mea moni lava na na faa i loa e le atua i anoa o le asau le lolo la faa umatia i le longo winga e le i nganga ina i le atua na faa i loa e le atua i anoa noa lo i tangata e faa maa alo to tangata leila i le taimi nei
Ale na wha iloa mai ai le atua ilon tusi. Ia tātou le vai taimi nei. Lenga wha iloa mai o lei tono tusi pa ia. Nai whai mai. A tātou wa ai lau taimi wa si i tau ai lisi mālo i lisi mālo. Wa tau wa ei vese sa inga i tono a inga. O le nā iloa mai ai. Wa lata le fio mai o Yesu ke viso. A wha iloa na. Amen. Le wa mata nga kele me wa kupu mai, wa kele a me sa ka ko le va ai. Le wa ka ko va ai. Wa fiu ki a polo nga, le wa fa ali mai ya. Kusa la wa mix mai ya me le mo me le. O le fai nga tanga le oranga le wa tatu ia. Amen. Ia la ngona le leo le atua i lo loto mo lo wanganga. Ia abea oe matangata i fia mai ai le atua. Ia abea oe matangata i fia e au auna i le atua mata la i le upo le atua mawha i loa i tangata. Ua lata le fio mai o le atua. Ua lata le fio mai o Yesu ke viso. Amen. O lo o mo o mia ni noa le vai taimi nei. Le vai tau le wa tato iai. Ua mo o mia ni noa. Alanga. Alanga i ka ngaka ua laka le fio mai o Yesu. Alanga i ka ngaka ina ia whaola inga tangata. Manu o lo o maua le wanoa. Amen. Aua ne i o tātou whiwhiwhi. Ere i o le whiwhi i anua. Nga o ngoa malonga inga against the world. No o le whiwhi anua. No. Ai sea, o na fo ina resa i aile atua. Na i aile atua manoa. E o fo ila i a tātou le vai taimi nei. Aua ne o tātou whiwhiwhi o lo o i aile anganga pa i o le atua i a te oe ma. O a me te tupu mai, o a whawhita uri o mai o tātou o langa. Awa ni o tātou whaavai vai, au fōine e o tātou fuli tuai, o roo iaile nganga pa i o le tua, e whesosani i a te oe mau, i teimi uma. Au tātou whetaui ma tātou sa ngai ma whaafita uri. O a tala tangata e whai mai i a te oe. Alanga pea. Alanga pea. Alanga pea tau le lei o Yesu ke viso. Amen. Pai mai le lua Timoteo e lua lon fa ipo sun ma lima. Ia e tau mawhai ina ia abea oe ma le ua fia mai ia ile tua. O le fai ngaluenga e le aise mea e maa hai. Na te vai tonu ina le upu moni. Tatu vai. E tu sa roto foi tātou le upu moni. A ona e ora mo le atua. E se rea oa o mai o le atua ia o le upu moni. E toi sa o roto ai foi, oi. E a vera upu moni o le atua. E sa o roto ai lo wanganga. Ma e fola atu le upu le atua. Ma le sa o roto ma le moni. Amen. Au e te popoli. E iai le atua mo o ia te oi ma. E fesosoani fo i le atua ia te oi. Whaalango i le anganga pa ia. O a me te whaia, o a le upo le atua e tau mawhai e launga i natu tangata. Whaalango i le anganga pa ia. Whaalango i le anganga pa ia. Whai mai a mose. Whai mai mose i le atua. E le mawhai, e le lopo po le asang tala i whai atu tangata. Aia. Na wha upo wina e le atua mose. Awala ni o tātou maho whawha pe tātou te le mawhai tautaro. Tātou te le iloa wha maarosi pe wholafola atu le upo le atua. Wha lango i le nganga pa ia ma e wha maoni i lau suenga. I le fionga pa ia le atua. Awa ne i whaia o lau poto, awa ne i whaia i lau maarosi, awa fwoi ne i whaia o lau iloa.
Amen. O le upo o le me ia ile nganga a ia ile nganga o le atua ia te oi. E alu atu fo le upo le atua ia te i te folofolo atu fo le upo le atua. E alu atu ma le mana o le nganga pa ia o le atua. Aisea, ona le te whaalangolango i le atua. Awa ne o tātou popoli. Amen. Awa ne o tātou popoli. E iai le atua ia te oe ma. O le taimi le nei. O te tau o ne tātou tū mā nosi. A whai o tātou o tangata o le atua. A whai o tātou o tangata kerisiano. Tā la i le upu. Tā la i le awhionga pa ia Jesu Keriso. Tā la i le tala le leie whātatau ia Jesu Keriso. Awane e tala ia sau tari taununga. Awane e tala ia lo wiloa. Awane e tala ia lo loto tala i le awhionga pa ia Jesu Keriso. Jesus' name. Not you, not anybody else, but Jesus' name. Amen. Tatou whaamalolosi. Tatou whaamalolosi. Walata le whio mai o Yesu. Amen. E te iloa le sala mo i le te misau ele lolo. Wa e fiu e wha au si solo. Le se me e ke kapa iei. E o longa ka pungia ele tuol fai to to ole ba. E masisi a me koe mwhainga e koe kapa iei. Pe e ke alu ilunga le maunga e ke lafi ai. Ke re sao. Amen. Awane i o te awane i manu malo le ang sala ia te oi. Amen. O lo ufa tuanga ma lo ufa malosi le afi le nei. Awa ni manu malo le ang sala ia te oi. Awane e polonga i le ang sala. Awane i sili atu le ang sala. I lo o le atua. Amen. Sau e avelo wola i le atua. Mai e tātou te tautua i le atua ma avelo wola i le atua e te maua i le manu malo. E te maua i le ola e whaababa. O mea o le nei lalo langi matu ina nau o le nei lalo langi. E ona o whai atu pia. E rehi mase nei me hafoi. E umi. E alu alu ngata. E alu fia fianga o le nei lalo langi ngata. E alu tupe o le nei lalo langi ngata. Po le ale tele o tupe. You will never get satisfied. Tō tele o au miliongia. Le au te wa ai e mau mata e. O lea la tau a lea mori mau. Money cannot buy happiness. No matter how much money you have in your bank. E le mawhai e le mau e se fia. E le mawhai e tupe ia o na watu le fia ma le oli ati o e te miuma. Po le ale tele au tupe. E o mea popo ngā mpapita uli i ati oi. A o Yesu Keriso le mori mau atu. Matala i atu. O le suafa lea ma le ingoa lea o Yesu Keriso. E maua e oi le ola. Ma le ola e whaababau. E le iei ase suafa e sao e oi le ola e whaababau. Wana o Yesu. Only Jesus. O Yesu e tātou te saoloto ai. O mea le nei laulang. E tele ai na tātou polonga ai. Anu me mani. A tātou wola i le angasala. Le me mani a lea. A tātou wola i le angasala ma tātou fie whai le angasala. Ai a o te me maua i mawhatianga o le tino. Po o mafuanga whau mawhatianga o whau ngā lii. E te le te talo i tangata le mafua ina e fie le angasala.
Ai te tatalo atu, ai te tatalo tangata le ta la ia tu ia te oe. E au mailo wola e mai a Yesu ke viso. E au mailo wola e avero wola mo Yesu ke viso. You see how funny it is? Ah. Tu sa le ta te oe whaire angasala. Ma whaia tu ina nau o leo langa. Ai a o na tupu mai whaafita uli ia te i tātou. Tate te le o tau, ta talo atu le tangata le tate te fia whaase se o tātou tangata. I meo le tino. Ai tātou te talo i tangata le moli mau atu ia te oi. Le ingoa le ta ala ia tu ia te oi. Wha mole mole ia. Tu u meo le lanulang. E sau avero wola ia Yesu. O le ala le mea la e to tapa ia Yesu. Ai si ala le mea la e to talo ia Yesu e mai le ola. O le winga o la utala le tau whamatala atu. O le tamu whai atu i tangata o lo o fia pe i le o langa. O lo o whai pe le tu ina nau o le o langa. O le tangata na le o tātou. E fia e whai meo le larolangi. Aso uma. Nga nira se kupe ko kongi ele ranchi pe whai lave wale i loa po fesisi me sawa. Vave ro kakalo i le kua. Wai le li ie wha mole sosoangi mai. Sosoani mai ne me moa mai se tupe. Ai alu wai aso ako wha alu le kupe wha akau ele pia. Wha akau ele sikaleki. Wha akau ele mea male. Ai sa e kakalo i le kua te kaiminga. Nga e kakalo i le kua. Le ua umang wha oso ki Apollo o e whaire melea. Nga lo umawhakia e kakalo lo i le kua. E me kere kakalo ki Apollo. Why don't you go back and ask the devil? The feeling na. A whai wa tātou wola i le larulang. A whai wa tātou fia ni me larulang. Why we pray to God when you in trouble? But all this time we try to tell you and warn you about the devil. And you will never listen. And all of a sudden you want to pray to God to please to help you. You think that's fair? Whamole. I want you to alo i le atua. Don't use God like that. Amen. Kusa o ngai ke ka alo i le atua. A ona e manuia, a ona e malosi wa fifi fai meo tino. Wa fifi fai meo lalangi. Ai a ona tupu mai fa la lave ia te oi. Ona e mana tuara i o le atua. Ele se mea manuia le na mea. You think that's fair? No, it's not. Ai te loa, whawhetai ia i le atua. O lona lofa pea ia te oe mau. Le tātou te maua i pele manuia. E ui lava ina tātou wanga sala pea. E ui ai tātou wanga sala pea. A loa lofa mai pele atua ia te oe mau. Amen. O le upo le atua e sa o loto ai oe. Pe mai le ione e valu alona fai upo e tolu tasi ma le tolu lua. Mai. Ona feta lai atu lea o Yesu. Ia yuta. O e ua whatu o tua ia te ia. A whai tau te tū mau pea i la o onga. O uso o moni o tau. E ilo foi e o tau le mea moni. E tū sa o loto foi o tau e le upu moni. O le upo le tua e tū sa o loto i tātou. Pe a whai e tātou tū mau pea. Ia Yesu malona o onga. Amen. Oh my. O lo alanga tu pea noa. Oh my.
O mai e whau le tātou wa. Amen. O Yesu. O Yesu o le ki o mea uma. Ai ai Yesu I tonu o rou loto. E le ai lava se me te popoli ai. Amen. Awa ne ti ngā se fina ngalo I le upo le tu. A whai fo I te ti ngā. Wha mali li atu. O upu mai le anganga pa I o le atua. E le o se tusi lima. E le o se wha masino. A le upu moni. E wha asa o loto I nai oe. Amen. Wai ele tara. E ti ngā le mea moni. Amen. Sa o ti ngā foi. Ina ua o iai pe I le lalolangi. Sa o ti ngā. Sa o ti ngā I upu e talafo mai. Sa o ti ngā I le launga na mai o whaalonga aku le launga. E pia o au le launga mai e whiwhi au. Ma o ki ngā foi. But I was blinded. I was dead from the word of God. I say, a foi wa suma lia le anga sala I le loto. Suma lia le anga sala I le loto, ma le tuina nau o leo langa. Uma tua ma losi tele. A o ina ma losi le anga sala. A o na e fia I le anga sala. Ma kwa I wha pongi sa ma wha tukuli ele ti apolo lo wha alongo, ma lo wa ai, ma lo tautala. Amen. O le vai taimi fo I le utato iei. O le utato iei le taimi e. E maa ai loto tangata. Le taimi o so koma. Maa loto. O fia ke le tu nau o le olanga. Amen. Fia tu ina nau o le olanga. Kelo. E sili aku lo o limo lo fia. I lo sau e avelo ola mo Yesu ke viso. O le ala o ngai ke fia I mea o le lalolangi. O le ala o ngai ke fia I tu ina nau o mata. Ma mea o lo eva ai ma mea o e maua ai ngalo I le atua. Ai o lo anganga I le afi. E sili a o lo ola mativa. Ma le ai oni mea. Ai te sao I le ola I whaavavau. Ma e manu malo. E te ola e whaavavau. O le upu o le ola e whaavavau. Ai e fia I mea o le lalolangi. Ma e fia e whai mea o lo o e manao I lo loto. I mea o le lalolangi. Ia e te fia ngei. Ai o ina wala au le tua ia te oe. Pe le ase a wha ai. Tu ua le nei lalolangi. Ia. O lo wanganga. E alu I le afi. O whea la o mea nei e sili ia te oe. O lo sau e te alu mativa I le atua ma ave lo ola I le atua. Pe te manao e te ola fia ma e ola sa o loto. Ma whaia tu ina nau o leo langa. A e te hi u le afi. O whea la o mea o lua I e sili ia te oe. Wa ai mai le atua le anga sala o so ko mama ku molo. Wa whai so sko I ngā anga sala. Everything that you see right now is the same thing what happened in the coming out so ko mama ku molo. Ka fe pe anga wha pe o le o mai ka miningi. O le wha saua o le le ia le saua le atua I tangata sala fo inga le fia. Wa le vanga muka. O lo vai taimi fo inni. Ia. O tele o kele whainka. Le winga no kara. Ang wha mai le tu. Wha mai le tu mai.
Ai o lo te mi wo si ka wo ili si malo o makangi o mapu e. O I a inga wo. Le mau se kong. Le mas farfang. Ia o le ngai fa ilo mai e wa lata le te mi o le tua. Amen. O lata le te mi o le tua. Ia pe ona fai mai le sunga tara le ia le tatou malo I Samoa. Samoa ai fa mole. Fa mole. Mata ui le tua. Fai le mea moni. Awane I malu malo le ti apolo. Amen. Awa fo ini a ver por kiki le malo mo mea la apsang. Misa I a inga. Le tatou malo. Tatou malo I Samoa. Awane a ver o tō. Ma mea o le misa I a inga o Samoa. O I kumalo o Samoa. Awane a ver le tau whaaporokiki. Ma mea lo tupu I tongo fongo ma mea whaapeni. Aua ni a vea ma mea o le whei ngā I Samoa. A tau alo lofa I Samoa. Whai o tau ma whai te inga o Samoa. O le wa ai umatu tangata. Everybody can see and watch everything that you guys do. A tau alo lofa I Samoa. Whai le whina ngalo le tua. Whai le whina ngalo le tua. Whai le whina ngalo le tua. Whai mai le mā reko e tolu whai upo e lufu whāma lufu lima. Whai mai. A whai fhoi e whewaiwai a I se malo. E le ma whai ona tū mau o le nā malo. A whai fhoi e whewaiwai a I se ainga. E le ma whai ona tū mau le nā ainga. O tau wa aile I Samoa. Ta tau malo. A whai e tau te whei ngai. E re tū le malo. O aila le malo lea. Samoa. E whai e o tau. E misa hai e ma wā hai e a inga. Wā hai e ku malo. Wā hai e mafkanga. Wā hai e kalesia. Ono lea. Ono lo tau whai te inga. Wha mole Samoa. Toi ave Samoa le men a mata mai ai. Toi ave Samoa le men a mata mai ai. Na toi wa ai e la I le wha manuianga le tua. Amen. Ta tau fo I a inga. Ia aua nei a vea wha porkiki ma mea o le awhite ngai e. Amen. Tu u mea le malo I e la tau te whaia. E te tau ia I tātou a inga o e kalesia o I tū malo o Samoa. Tu li vai I le tua, ma tu o le tātou malo I luma o le tua. Amen. O lea. Ia awane I a vea me tutupu. I o tafa. Ma mea o le sui e ilo tangata. Amen. Wa lisi le ko inga me whapea. Le kwa la mo ia li lau sunga tarali. O le mea mo ia e sola ia marwha o la inga kangaka ko inga me le kupu mene. Wa akalonga nga inga. Wa lisi nga me walu ule fia makamaka. Nga makamaka nge le fongu. E ka osa e mai mea nga o le ika. E mankua o le ika. O le mea ki Apollo. O le mea na o ke whai. E si le lau kangwe kape. O lisi le me pa ua e arka ka wha o la inga. Auangi a vea me tupu mai au tafa. Ma me te vaai ei. Ma me wha le tonu ai oi. Ia aua nei ti ngāro loto. Amen. Aua nei ti ngā. O le loto ti ngā. O le mea o le ti Apollo. Te talo pea. Te talo I le tua mo le tātou malo. Te talo fo I le tua mo oe a ia. Te talo le tua mo oe ia maua pe oe le on sai. O a me te tupu mai on sai pea. Let God handle everything.
Aua fo ini a mea mea nei ma mea e te ita I lo uso keusiano. Ia wale mea mo ia alo ke whaalonga koi. O lisi a keusiango pe wa wā ma lisi keusiango o ngā o mea ngi. Ia o sina au. Whaapopole nai le nea fia fi lau sunga tala le. A vi le tua. Ia, te koe o sa mai lunga ia. Le sunga e tala le. Amen. Ya. Ke kongo e. O le manai o le whaaso. Walanga o le mea nenga whamatala Yesu. O le mea na tupu I teime o noa. O le mea na tupu I teime o apero amo. So koma ma kumo. O le winga la whamatalanga. O le tā ua. O le whaailoa o tātou li. E pei o le teime o noa. E whapena fu I le teime o so koma ma kumo. E whapena fu I le teime o le atali o tangata. E le aina se ese senga. Pau ale mea ese ai. Langa o le kaimi o ngō, o le kaimi ngā whau le wā. O le kaimi o so koma ma komoro, o le taimi o le afi. Sau o ale afi mai le langi, E le ia nisi upu. Whamai kala ngenu ia ngā o so koma ma komoro. O ia nisi o loa aina. E le o koe kao fia le kaimi le kua ua o le kaimi. Ave ese no. Sau lo ma le afi. A le kaimi la le kau ke whaamarosi ai ma whetuwha e kaimi ngi o waro kaimi o le ngana pa ia le kau ke. O le whaakari e kare sia I le toi a fio mai o Yesu. Le no whai kau a kua le mele langa le I le mele. O ka ngaka ai e le kaimi o paulo ma. Ki mo ke o le mele no whai kau kua. Whamai, o le lua kolonito mta o le lua timo te mta o le lua whai puspuru o mo. E wha ngaka la le whai puspuru I whamai. A ia e tau ma mau ma upu leanga. Ma le lea o ngā. O wai tuku a tiri ai le a mio wha le mtau. Wala to fo ia ate pe o se papala. E iai umenio ma fileto. O ila ua ia o se le upumoni. O lo fa peane. Ua ma vai lava le toi tu. Ua fa li liu ese ai nisi tangata I le fa tua. A e ui lamo e leo le fa vai mau. O le tua e tu lava le. O lo o iai le nei fa ilonga. Ua sila fia le ali. Ona lava tangata a toa ma lea. Ia o ese le ami o leanga, la tō uma o e tau le suwafa o ke viso. Aia, langa mga kua o le melenga kupu ia so koma ma komoro ma melenga kupu I keimi o moa. O le ami o leanga. Pionga e au mai lau faso, o leanga sala. O longa winga la, le fai mai ei, whamai, o le wali, o te sele o kumoi. Umenio ma fileto, whamai, ua ma vai lava le toitu. Longa winga, e le kal ko ua o le koe fio mai o Yesu langa, o le koe fio mai o Yesu. O le koe ku. Mangu maronga o le au kiewsianu. O ka ngaka o le koe ku, o ka ngaka e whaakarikari I koe fio mai. Inga ia, ia lako uo le kausa maanga ka mai maa moi. Ioi, e le pero le fio ngā le tua le kau ke awa oa maka wala mai na oi. E iai fo ia o ngā iai kukongu I kaiminge. O le iai le mea lea. Kama ia le koe iai se koe fio mai. So le, o ai le koe sau awa apea la, o ai le koe sau koe whaasa o le mea lea o markai. O le afi ka. O se uri le makali mai. E tea. Ale ka ko wako ai, kamai. Ai ui lava I lea o le wha vai mau. O le atua e tū lava lea o loo iai le nei whailonga. Ua sila fie le li. Ona lava tana. Ia. Pe whai mai a lai lea. O lau iai o lau sila fie lea kua. Le au pa ia. Le au kevsianu, le au whakua kua. Ka ngaka ua whai ma ka ngaka o le ainga o le tu. Ia fiafi. Ia. E le songa, e kau ke le songa kalangoa I mei le kau ke angai. E kau ke kalangoa mo se whaamano si au. Ka ko ke kalangoa mo se au. Mo se whaamangingo mo se whaamalamarang. E le o ka kou e anga le upu. O le upu ngā ngoi e sāungi ai ka kou.
mo le o le a koe afio e le koe sau Iesu e runga saka mo le ai e sau Iesu whaakali mai au ai a wakurang e ka le sia le ngang koe o le koe kūna nene kau kare no koe kūna ka ngaka ia e lole e karikongu ma whakua kua le pe mo voia ke le o e ka le sia nga le alua le luku ke le o whai aku ngai whale a o se kape nganga la ale ka ngaka oi a whaafea nga le alu le luku ai le o malama le mele whai me Iesu e kuspai ia o la ngonga nga o mafuanga foi ngai ringo o mai le upu le na tia e le o koe na tia e le nganga pa ia le fionga a o lo fa makalkala inga me fa le e le nganga pa ia le a e wala ngol kingo o foi kaua ko ale ben o koe kangwa koe fai kaua pune mai Paulo i ai mātou te tautala atu i le poto i e o umona o oina ai le o le poto le leila rolangi o le poto o li o le leila rolangi ua wha le au ngā ina pai mai le ai peita i mātou te tautala atu i le poto o le atua i le upulilo sanatia na tō fie le atua na mua ana mua lawa ina ia tātou manuia ai o le mea na le loa e se ali e tasi o le leila rolangi wa ana latou loa po ua latou le faasataloina le ali e ona le manuia ae pei ona tusia o mea e le'i va'aia e mata e le'i lagona fo'i e talima e le'i o'o fo'i le loto o se tagata o mea ia ua saunia e le atua mo i latou o ē alolofa iā te ia a ua fa'alia mai ia mea le atua iā te i matou e lona agaga auā e su'eifo le agaga i mea uma o mea loloto fo'i a le atua o ai foi se tangata o iloa mea le tangata ua na o le agaga o le tangata o lo totogi a te ia e fa'apea fo'i ona iloa na le iloa e se tasi mea le atua ua na o le agaga o le atua a ua maua e i matou e le o le agaga o lenei lalolagi a o le agaga mai le atua le ia matou loa mea ua foa'aifuaina mai e le atua iā te i matou o ia mea fo'i matou te tautala atua i upu e a'oina mai e le agaga pa'ia e lē o upu e a'oina ai i le poto tagata o lo'o fa'amatalaina mea fa'aleagaga i upu fa'aleagaga faamai lona faiposufa ae lē kalia le tagata fa'aleti'ino o mea le agaga o le atua ua o mea valea ia iā te ia na te lē mafai fo'i ona iloa auā e fa'amasinoina fa'aleagaga ua o le tagata fa'aleagaga e fa'amasino e ia i mea uma ae lē fa'amasinoina o ia se tasi ua po ai ua na iloa le finagalo lei na o le ali'i na te a'oina atu o ia a ua tatou maua le finagalo e leso mega mai aku ai o le mega e pusa ala anu ana tagata le loko ana e fa'alekigo e lē malamalama le kua'i kano ala ki apolo salu makalogo uiga e fa'alekigo ala e lē ofi ai se mea o le fa'aleagaga o le afioga le atua po le poto e a'oa'o mai e le agaga pa'ia ia gaku e lē kaikai ofi e makuā mea valea e siu kakou e fai aku e kasi ala kala a se o mea aga le auali'ina e a le ua fai mai kusi pai e i le auali'ia e famai e le koisi koe kū ma vai le alau koe mai e pauloi e i tagaka ia makuā le kalikogo ai mea le agaga o le ua le mea vale ia e keilo e iai le kaimi o le atua e iai le taimi a le atua o kakou e legi kakou kaimi uso le pule le kaimi mea uma le kaimi o ai onga le kaimi o le atua ia au le mea le kakou fa'a talatala loa i lenei afiafi e le o koe gatia i le atua se mea kasi ua ia tatala mea uma ua ia fa'ailoa ua ia fa'amanatu iā te tatou e koe afio mai e ai le kaimi o koe afio mai le la'alaku la'u maumulimuli lea i le kakou fa'akalamoa ia ma fa'auma koai lea famai kala salamo ga e se lau pai a se fuluiva e faipula e fiku faipufiku e kausuka si famai e sa o le tulafono i ova e fa'afo'usia mai ai le agaga e fa'amaoni poloa'iga i ova e fa'apotoina ai lē ua faigofie
e tonu feʻaua i ova, e fa'afiafia ai le loto, e mamā poloʻiga i ova, e malamalama ai mata, e mamā le mata'u ia i ova, e tumau e fa'avavau, fa'amasinoga fo'i ai ova, e moni ia ma tonu uma lava, e silisili ona lelei le auro, o le auro e sili ona lelei e tele, e sili fo'i ona suamalia i lo le meli, o le meli ua sinaifo, ua apoapoaina mai ai fo'i lau auauna, e tele fo'i le tau, pe a tausi ia nga ua magaia a mea nga ua mai o se kagaka e faigofie e fa'apoko fa'afosia mai le agaga ia o se kagaka la e faigofie i loga loko o le finagalo o le ala foi mai e sa'u pulafoga e ova e fa'afosia mai le agaga fa'amaoni poloaiga e ova e fa'apokoiga ai lē ua faigofia ia ae a faigakā lo le mea ia le mea la e fiua e lua fiua e kogi aku e feke'ega'i ia ma le afioga a le atua ia mai le e kogu fe'aua i ova e fa'afiafia ai le loko ia e sa'o ma moni le finagalo o le atua fa'afiafia ai le loko e mamā poloaiga i ova e malamalama ai ia lona o le ga'a peia o le kalavoga le salau suiva salau ma le lima o le afioga a le atua o le sulu i o vae ma le malamalama uiga e leai sisimena e mamā le maka'u ia i ova e kumau e fa'avavau o le fa'amasinoga foi ai ova e moni ia ma tonu uma lava e silisili ese lona lelei o le auro ia va peia o le mea lei le lalolagi ake le luka mao'aiga ia ia le mai e sili lo le auro sili fo'i suamalia o le mea ia va na le mea siliga e fiafia ia sili akuā le afioga a le atua nagae e maguia e fa'avavau o maguia e lē silia o maguia e lē uma o maguia e faifai pea o maguia ia o mea o maguia i lē mafai auga koe galue'iga e sisi le uiga ga o le fa'amakalaga e lē koe ae alu le manuia o le mālō le atua e lē koe galue'iga se mea galou enjoy galou fiafia galou oli'oli galou ua e o'o i ai ua e kalisua ma ia ua maguia lou loko oga o le upu o le atua ua apoapoai mai ai fo'i lau au'auga tele fo'i le tau ia o le kauliga fa'avavau a le kauli o au'auga a le atua o ē iloa le akua i laga upu ia o ē iloa le akua i mea lakou ke faia le au'augaga ma le kaukua ia o le kala le gae mai le kala paulo iā timoteo ia fai oe ma lē ua fiafia ma'i ai le atua o le faigaluega e leai se me mā'ai ia i ke lē mā e fai le finagalo o le akua i ke lē mā e ka'uka'u le amiokomu i ke lē mā e ave le kala lelei i ke lē fefe i ke lē popole se kala ai se alaga lai ke iloa vaevaekomu le upu e fiafia mai ala le akua i le mea lai ke faia ai se e ke iloa vaevae laga upu e ke iloa fai le au'augaga i le atua kau ke lē mā ai se laga o kākou au'auga kausi mea au'auga kau ke faia lona finagalo ai se inga ia tau lau o le fa'amomo ia maguia le lalolagi ia maguia kagaka uma oga o le upu o le atua ia e legai fiafia le ufai mai e tele fo'i le tau pe a tausi ia ke pea leai o pupe le lalolagi ga e popou le hole lou makifa leai ao mai lou vala'au ia alula'i e kausami o kaui kausami o fa'amagiaga alu e oli'oli le maguia o le akua le lagi ioe alo fai mai e tele fo'i le tau pea afai kau ke kausia afai e kalapuke au'auna ma le fa'amaoni ma fai le finagalo le atua ia ou kauiga ao le kaimi ke vala'au mai le akua e akeu ia au'auga lelei o upu galepusi
ma le whaamaomi ia, ngā ufale mai lea, o iai le fia o le li'i, o iai le saʻolotoga, o iai le alofa, o iai le filemu, o iai lea, o iai le manuia lē mafai ona fa'amatalatala i aisea le ua e kaumu le ua kau lou fa'amoemoe aga o le uō mamae le aku oe o le tagata ea ua uō mai ai aga kalaga iesu ua uō kou pea ea kou kausi ma faia lona finagalo ia me ia fiafi ia o le upu na fa'amamafaina i lelei aso auā la tatou fa'asoa e mo le ʻau fa'alogologo ia maise le ʻau kelusiano ē foi o māua mai lenei fa'atalanoa o le upu lena fa'amamafaina mai le atua ia aperau pe ou te gatia e se mea ia aperau se mea o le a oufaia i o sokoma ma kumo pe o ke gaki mai tala le kulea na o apela mo le la fai o ia ma tupunga no o te no o le manuia no o le folfolanga no o tafe le susu ma le meli ia o no na lena fa'amatalatalaina e le atua i lana i le fanauga e samaia nei tulafiafi ia aua i ke koe gagā se mea ufa i ai e alofa i lisi o uso vapi ai e sufa i ai ua laka le kaimi e koe afio mai iesu o le manuia o le alofa o le agalelei o le sa'olotoga ma le filemu o lo'o i lo tatou ali'i ia o le fa'asoa la nei fiafi e fai fo'i le upu ua fa'asoa i lea fai fa'amaniaga i le tatou matanga ia agalelei le atua le sauni atu mo le sapati a taeao alofagia fo'i le atua le auso e maise fo'i e maua mai lenei fa'atalanoa ia alofagia le atua i fa'amanuia lana upu ia o se tala la ia alofa tele le atua tapenaga mo le aso sapati a taeao alofa aku takou kalesia mo le feafe'au atua ia ma le auso ia agalelei le atua e tusa fo'i o le sauniga taeao ia alofagia i le atua se aso ma se taimi ia tatou totoe feiloa'i le manuia ia o le atua na te ua'i mai le ola ma le malosi o ia o le atua pulepule tetegi i lo tatou ola ma lou tusuifua ia manuia tele lenei afiafi ona o lana upu ia e tāoso ai tatou mo le finagalo o le atua fa'atai ia bia le atua ia e whautai le atua i le nea fiafi mā nei le upu o le atua ia e whaamalosi e fo i oi le nea fiafi ia ala le tate te le sauni atu i le asapati le aso atai au e whautai le atua i le nea fiafi i lona upu whaamalosi ia te oe ia ma e au ngā ho i le upu ia i maua e whaasoa atu ai ma i le neia fiafi i lunga o le tātou polkalama o le upu a ia le atua a Iesu Keriso e tau a ona a tāla i le fina ngalo le atua e te tau ona tātou alanga i le laro langi ua lata le taimi o le atua e te tau ia i tātou ona tau ngā rurue e awane i o tātou nofo awane o tātou nofo a o tātou i loa o lo te le se ngā luenga o lo mo mia e o tātou a inga o tātou o tangata tātou te māsani ai o lo mo mia na o mai awe le ola mo le tua matalia Iesu Keriso e o le upu a le tua e ai fai fo i o tau whanongo mai o tau malosi atu leo le singa e tala le e o no le fina ngalo na o le tua
O le fina ngalo o le atua. A le malue lue lau loto. I le upo o le atua. Ia e te le sila fia fo i le fina ngalo o le atua. Na umai na i upo ia mai le fionga pa ia le atua. E wha umai le tātou. Tātou wha asoa le nia fiafi. Whai mai le mātai o se fulua o lona whai upo e tolu wha. Whai mai. Whai mai Yesu. Aua tau te manatu nat. Oi, aua tau te manatu nat. Ua o sau e avatu le fi le mu i le lalang. O tele i sau e avatu le fi le mu a o le pelu. O le han pelu le. Le fionga pa ia le tua. Amen. So whai e te whaalongo atu e peye. Peye kau malu e lue lau loko i le upo le tua le nefiafi. Ya. O le fina ngalo na le tua. Fina ngalo le na o le tua. Ina ia whape na o na. We need to open our eyes. Whale anganga. Tala o tātu ai whale anganga. Whaalongo o tātu talinga whale anganga. Walata le taimi, walata le fiwa mai o Yesu. Pe mai le Isaia e lima o lona whai po sulma tasi whai mai. E whaapea fo'i la upu. E alu watu ai lo ungutu. E le fo'i mai fua i a tea. Ai peita. E whaia le mea o te loto i ai. E manuia fo'i i le mea o te awina atuai. Tau wai. O le ale atua i lona upu. O le mea fo'i alu watu e le upu o le atua. E le fo'i fua mai. Amen. E le fo'i fua mai le upu o le atua. E manuia fo'i. E manuia i fo'i le mea so se mea e alatu e le upu marifina ngalo o le atua. E iai ale manuia. Amen. Ngai fai mai le tuspaia. Fai mai le lua Timoteo aron ta upo tolu fai upo sun maliono. O le tuspaia umalava e mai le anganga o le atua. So everything that written in the Bible is from the Holy Spirit of God. O le mea wa iei le mānava, o upo wa iei le mānava, sa sau le sui fofonga o le atua, le mānava o le atua, i upo uma o tono le fionga pa ia. Mai o le tusi pa ia uma lava e mai le anganga o le atua. Ia, e ao ngā foi, ia hao ai, e hao ai, e wha tonu ai, e wha poto ai, foi le ami o tonu. E ao ngā la ia oi, e ao ngā fo ia te au le upo le atua. O le ala le aluato le upo e ti ngā pe e fia i fo ilo uloto. Ona o le upo sau le fofonga o le atua. So everything's written in the Bible is from God's Spirit. Na ma nava mai le sui fofonga o le atua. Upo uma o lo tu si e tono le tuspaia. Amen. So olea. Tātou mai. O mai e ave o tātou ola i le atua. O mai e ave o tātou ola i tātou te tautua mo le atua. Ma le wha maoni, ma le wha tua. Ua toi whai tu toa le fio mai o Yesu ke viso. Toi whai toa. Yes, na tātou wha longo mea i nei upo o tātou la. Lea o tātou tu mātutua. Ifo whai o tātou whanau. Ma whanau o tātou whanau. Ola o tātou wha longo pea. No matter how many times you keep hearing this, take it in your heart. I want it in manatwata because we don't know the time. Nobody knew the time. Nobody. Even Jesus don't even know what time. So po le ala le tātou whaalongo pēr le nei tala ua toi whai te toa ua toi. Take it serious. Take it in your heart. Sauniuni ai pēr. Sauniuni ai pēr. Awane i fiu. Awane e fiu ngō fie.
Amen. Yeah. Ole. Yeah. Thank you, Holy Spirit. Yeah. Ole tato. Ma na yule mea ai pa imelea nganga ole tua. Yeah. Yeah. Tua. Alau sunga tala le. Wana pa imelea nganga ole tua. Yeah. Pi kwa alongo tu la ka faku pe wa makanga fi feki. Kwa alongo ku la ka kingo pe wa. Nga ole. Amen. Te whai atu a e mo wale a e whaalongo ina le nganga pa i ole tua. Te whai atu. E le ei ma se whaalongonga. E to compare how you feel when the Holy Spirit touch you. Amen, amen. Ya vi le tua. Whaftai le tua, ya. Whaftai le tua le neia fiafi. Ma neia le ufa uina le tua, ma neia la malosi le neia fiafi. Very good. Ma neia le whaftai fo i lau sunga. Ona tala le ya. Awa fo i sai ili a walta po kalama i le yesto na te tas. Pa manuia tua le tua ya te oe te maa la te una pa te maa oe. I le neia fiafi. Ya, te whaftai i lau sa ili. E langon na le anganga o le tua le teimi tātu te whaasoa i le upo le tua. Ia i le anga leo le tua ia fwa e tupe ia te oe lau sunga. Le maa nosi ma le ola. Ia le ngata lea ia o tūfu le tino. Ia tele ia whamanuia fo i le tua ia te oe i tū o le tino. Ia e maisi whaasiti ia o le tua le anganga. Whaftai i le tua i le upo sa e fonga ina i le neia fiafi. Ia awale tāpo kalama. Ia awale mamalo si o tāpo watunu. Ia o lo uma imoa ma i le neia fiafi lunga o tāpo kalama. Ia e whawhitai ia i le tua ia. O le neia awa noa tātou te maua. E avinga i le tua ona o le malosi ma le awa noa tāua o lo o tāua maua pia. Ia wholawhola i nai pe whaasoa i leanga le lei ma le alofa o le tua. I lunga o le tepenga, le nei tepenga whailangi. Ia e whesosoani i o tātou a inga, o tātou wō. E le ngata i leo tātou tamā mātutua. Ia e maise tina mātutua. I le nei e fiafi. O le ia e paftai tele lawa i lau sunga tala lei ia. I la fo i lau suenga fo i le nei vai aso ato wau tetonu ia. O le nā fo i e pisi lau sunga fo i fi au wha le a inga i le ngata i lea pe au wha malo. Ia ai whaftai le tua o loo maua pele wano e te sa ili e le upo le tua ia awa astona i te tasi la polkalam. Lea ia i anga le leile tua i fo e tupe i lau sunga le malosi. Ia male ola e maise o na wha manuianga. Ia te oe le tama ia maise le whalitua ia male no fo yalo. O le ia o le vi inga e wha fo i le tua. Ia whaftai atu fo i le tātou pa anga i le neia fiafi. Lo o papena na maua mai le Paul Kalama o le Jesus is the answer le neia fiafi. Ia o se masao le na mo oe mau le neia fiafi. Ia papena na iele anga le leima le alofa o le tua. Ina ia papena o na ngaluelo na upum i to tono o lo loto ma lofi na ngalo. Ina ia papena o na ave tātou wola ma tātou wha maoni i ne tua. Manua lo maua pele tātou wawangoa. A whai fo ua yeise upu ala avale. Ia. Alofa ia. Anga leile tua wha maangalo. Ma ua male. Sunga nei a tala lei. A ole upu a ia le tua. I le tau fia le upu le tua. E te tau a ona ta lai pele fina ngalo le tua. Olea. Wha manuia te le lava le tua. Ia te o tau le nea fiafi. Thank you for tuning in our program. May God bless you with His words that we share tonight for preparing yourself
to glorify the Lord tomorrow pe ai fai e te alu le lotu le anga fo i le nei por kalama ia e fa tupu ina i lo fia ai te le i le o mai lo e la sa pa te alu te bibi im fa tai i le tua wa e anga fo i le nei aso ia a fai na rua misa a fai na rua misa o le anga le na nei por kalama e toi fa malo si me toi fa fi oi nge ke ua rua misa ngi a wale le ke wale o le loko la sa ai le ia e foi nga le nga foi le na le nei por kalama le nga foi le nei por kalama ia i tatu a inga foi o lo i tono maotanga sengase po si o tina ia e mata mai lunga le tatu por kalama e a ve foi le nei por kalama i fai e fa malo si au ia te o tou ia mai si foi si o tina o to to lia i le falmai ia o le fionga pa ia le tua ia e fa malosi ai o le upu fo ia le tua e watu fo i fai ma fa malosi anga ia te oe ia anga le leile tua ina ia fa pe naona po a ile manuia ia ma le malosi o le tino malona fa malo longa ia te o tou mai si se utina ia o le tatou por kalama le na i le ne fiafi ia te ton lo sunga tala lei e sisi me tfi sa no ai le i fa umata por kalama o ia o le tatou por kalama le na i le ne fiafi fa manuia tele tua i le ne fiafi ia fa pe na ona maua se malo longa le lei i le nei po ia ulia la so taeo o uma le lotu fa mole amen tatou o uma le lotu tatou te tapua i le tua ma ave le tatou fa fitai ma le viinga e le ngate le ia o le fa longo i le upo le tua ia o le ia fa manuia tele le tua i le ne fiafi ia wane ingalo fa mole tatou por kalama i le aso taeo le sa pe ona masani ia fiafi sa uma ia pe te wane ai nisi suinga ia ona toi fai loa atu la ia o le te masani o le tatou por kalama o le ono i le fiafi i le aso sa i le aso taeao o lea ia manuia tele nei po manuia le sauninga taeao pa tasi atu le atua ia te o tou le nei fiafi ia lau sunga tala lei a i fa umata por kalama o le la ave le ta special fa ta lofa ma i le tatou boss ia ele sunga ia fina ai fina ia alofa tuma ma umtala le ia te oe le te fine fa tai le tua i le ola ma le malusi o lo e maua pea la so taeao ia tatou feiloa i le tatou maftanga ia e fa manuia tele le tua e oe pas ia le ngata foi lea ia fatu fa atu se utinga mom we love you fa manuia til po kalama ia ma fa talofa ma kunai da kuru po kalama Jesus is the answer ia te oe mam le ne fiafi ia le ngata le sunga le au auna ia tara lei mai tutuila ia te oe le tina ia le tatou po kalama le na i le ne fiafi mana tua le mana onga si atu e kalesia fa mole mole ia o ilunga umale lunga le tatou queen ia le mana onga si o mato e kalesia o le ia manuia tele le nei vai aso manuia le tua i fe au manga luenga ia le nei vai aso pe o toi le ola ma le manuia ia o le mafatofa ia tatou toi fetou i le aso la sa i le tatou pokalama i le fiafi o lea manuia tele nei fatofa so fuaina. God bless. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.